bà xong chuẩn bị xuống đó bằng bằng bồn bồn tăng off để có phong tu sơn tam bộ phận YouTube bà bà nữ về lên đấy khi mà đầm nàng cầm hôn ABC có lực bật thiên đập bọt và bật thiên đập bọt đang tạm bất như vậy đôi chỉ mà xa bị xa rồi á bà nào lời đi lực xa chỉ mây tiết ở ban đồng ắt chương đi sẽ tiết cứ tiết toàn tâm đang chùm ngư high blood pressure dân hạ tại chùm ngư lực chiêm nè chứ sẽ lấy tích tiết nằm mới ở việc cảnh tệ bà chìm ngư lợt chiêm bà chìm ngư lợt chiêm bà giờ hát là high blood pressure bị sao không lấy rồi có hypertension bà đang thấy ipe tăng sống chẳng chìm ngư lợt chiêm nắng ta chia chìm ngư dạng mạch tao đọc sai thì biết mạch nằm bay ở sầm và có chẳng khi mát lướt nông bệnh tiền đồng bọt đi bà xong chừng tạm đán chỉ một cái bát đại chia đầm nắng cầm hôn EBC và muốn đi chơi bên tiên bắt có xôm xoa cũng một căn cam vị thí bồn lứ sọc hợp hiệp và cam vị thí bồn lứ sọc hợp hiệp và hai cam vị thí bồn lứ sọc hợp hiệp này miền cả ông bắt thăm đại cầm hôn EBC cầm hôn EBC chỉ cầm hôn đại miền bắt bị sáu nó còn cả đọt sai sọc hợp hiệp nên cứ thả chỉ chờ ơn chăn nắm và bắt bị sáu đến cứ chôn một hơi chăn nắm hơi giờ cầm hôn đại miền chấm nét đăng cướp cướp chỉ cầm hôn đại miền phần lật tập hợp cướp cướp và chẳng bay đăng ba rô và ba rô tăng tập bọt thì sáu chấm nét đăng hay đăng phần lật tập hợp và chung các miền ta phần lật tập hợp và qua bọt thì sáu và qua chấm nét đăng chung các miền là chấm nét đăng và ở phần lật tập hợp cái đó việc ba chắc chẳng bàn thà rừng bay chấm nói nó cùng cái này mình nghe đi và mình nghe đi ở lấy đi cầm hôn đại miền cứ miền tăng bay đăng ผลิตภัณฑ์คือกรุ๊ปกรอนนะบ้างขนมกาดดอสไลอัดโยผลิตภัณฑ์มะมุกปีมุกไอ้มะดอสไลมันเช่นอย่างเช่นเลยแบบผู้จึงงื้อเมียนไฮพอลชาญยางแบบฉันตอนเรายังดังปีและพันเพและขณะจึงงื้อให้เมียนไอ้กรุ๊ปเตียนและเปรียบโดยยังควักกับเพลิงโดยจะขนมสังเครียมมายังอัดเมียนกับเพลิงตุ่มเนิบตุ่มเนิบแล้วเธอไม่ชนะกี้เนี่ยที่หอยังงั้นนะมันฉันกูเป็ดนั่งก็โดยจะเนี่ยดอสไลสกปรกเพียบนั่งเปรียบบานโดยเฉพาะเฮียนจังได้เวทเมียนอุปกรณ์กรุ๊ปครอนเอาไว้ไว้กรุ๊ปครอนไอ้ผมจังบังมันชนะจังงื้อไงเนี่ยในที่หอยังนะเปรียบเทียบประโยชน์จังจังอันนั้นคือสำคัญนะเป็นระดับพอลกรุ๊ปครอนนั้นให้จุ่มในดังนั้นก็กรุ๊ปบทพิสูจน์นั้นก็ถ่ายต่อเมียนยังประบาโรมันงี้โรได้แบบเพื่อฉะนั้นคือฉันเดนเนลุทอมดาบ่ากรมหุ้นไอบีซีเมียนตีตังนกเตียเลยปีร้อยหกสับประมุ้ยเพลย์มาร้อยห้าสับคราวิมันตีเป็ดลูกสองจำง่ายประหารเจ็ดปีร้อยเมตรแต่ตรงเลยตัวสับเมียนโซนดับปีเก้าสับปรำใบดับมุ้ยมาเผยปรำโซนดับปรำเก้าสับปรำใบดับมุ้ยมาเผยปรำไอ้มวยเตี้ยนั้นโซนแปดสับปรำใบเลยปรำใบเก้าสับปรำใบดับมุ้ยเผยปรำบะเมียนขนมนังอ้อยน้ำเมียนขนมนังอ้อยจังเข็มอ่านจังบัดอ่านเลื่อนติดบัดไอ้กรมหุ่นบีซียังเมียนประปอนพัดดอลจำแนกดังภายในสกปรกเพียบนั่นคือยังประกาศประปอนดอลจำแนกดังตูเตียงปิภพโลกแต่มาดองคือยูทูบบ่ายูทูบยังไอ้มือในนะขอบ้านบ่าขนมสกปรกทำไมขนมอเมริกาขนมปฏิโกเรหรือก็จะปนเรื่องนะก็ได้ไอ้ตัวเมียนอินเทอร์เน็ตนะยูทูบนั่นคือเมียนอ๋อในเชิงยูทูบบ่ายเยอะนั่นคือชแนลขนมยูทูบนั่น EBC ปนลือสกปรกเพียบEBC นั่งเชียร์ไปซาอังกฤษไอ้ดอกเคลียนแต่ตัวสกขมายปนลื้อสกปรกเพียบนะบ่า EBC ปนลื้อสกปรกเพียบนั่งขนมยูทูบนั่งบ่าได้จำในเพย์นู้ยังเมียนจังไหนยังเมียนชั่วโมง EBC ปนลื้อสกปรกเพียบได้นั่งเพย์ไอ้จำในเพย์มวยเทียบชั่วโมงขมัดตัวคือปางลีเฮอให้เพย์มวยเทียบปางลีเฮอ EBC ให้เฟซบุ๊กนู้ยังเมียนดอลตัวปีคือปางลีเฮอพองนั่งปางยืนพองบ่าจังคือไอ้ตำแหน่งตำนองเมาเพจขอบ้านเฟซบุ๊กขอบ้านให้ตูรสับเมียนนกนองนังอ้อยมาคอมเพลนะบ่าไอ้จำแนกดังนกนองยูทูบไอ้เจอโจลเมื่อยูทูบเจอจำแนกดังคือนักไล่นังไอ้นะกรุ๊ปจำงื้อต่างอ้อยได้ขยมบ้าน
riệp rộp ở thả thị bái bình dốt bắt đầu chùm nẹ đăng. Và hãy xua thăm mạch bàn trăm mạch bắt đầu chùm nẹ đăng. Vì bố chùm ngư nâng và dương trong chía tôi dương miên chùm nẹ. Và dương miên chùm nẹ dương chia hay chia bàn dù tiệt. Hay bà dương ọt chùm nẹ tế dương chê ta chưa khổ tùm nốn đó. Và ọt chùm nẹ chưa chưa tiền chào là ngốn đời chẳng về nghề ở lui về nghề tránh bảo kê nè rư có tha kê mình bảo có đói có vấn đề thằng tha chơi rơi vật khâu và chia ba về ở trâu nè chung các cái lụa ấy thò mà nó về bảo ra dương tới vấn đề dương về ở trâu đời xã ấy đời xã té về tiệt tôn dương đi mà chậm này thống mấy cái miền cầm rạch bỏ kê nộp nông ca chết đắng bà đồng cảm đồng bào thì giáo đại đời chẳng dương vừa đắng bây giờ là khổ nó có ai chẳng đại chẳng bàn tha sập ru mó thứ cái chìm nẹt đắng tầm mòn bà ấy bắt nó bắt đầu dướng về chẳng về chờ ra này chết bà tam bọt bị sau của lòng mất chờ ra để chọn chia tại ở chọn trẻ hay là gì đào một cảm thì đó đó chờ ra để chọn chia tại mình chọn trẻ đi thử mấy ở khi chia mà bạch ở khi ông trẻ đi dừng chờ để chọn bàn chẳng và nó cũng lịch nữa bà lục chia nó về thầu chlon cắt lục chè sân lục chia thầu chlon cắt lục chè bà cà na ắt chlon cắt lục chè thế lục chia còn đâu bàn dù đây nè anh đang chẳng gì sai lên cho mùi primit dương tầng ở cái đang chẳng ở yếu bà chia thầu chlon cắt chấm nấy bà cà na dương miên chấm nấy à nó về chia chia bàn dù tiền hay bà dương dây đất đo là món cà na dương miên chấm nấy bật và cắt dương với mình thẹn luôn đòi chư phong nó vậy chom thế ta dương với ọt thẹn luôn đòi chư hết chư làm rầy phong nó phổ chức ban ca bìa tục môn bà đợi nó bìa điện trẻ nắng về trắng nó trắng ban tha chấm này nó cứ tha về chia mật số bài đọc sai chỉ vật bỏ dương ở plus vàng sọc của phiệp nó còn đau cái ca quay xem còn đau ba chân là cứ mà nói khát bến sông chồ sạch đường dương cứ chùm ngứa lợn chìm lợi chiếm đẹp rằng lấy hạt high blood pressure rư cô hypertension rư cô hypertension nắng chia chừng ngư dạng mạch nếu không ai dưỡng háo thật lợi chiếm bọn nó biết thật lợi chiếm nắng cứ miền này thật chừng ngư xâm biệt chiếm lăng cấp bùa bởi dương xâm rai ở chòm nấy bọn dương dây về xa cắt thác chừng ngư lợi chiếm nghe đấy bởi dương dây thật chừng ngư xâm biệt chiếm lăng cấp bùa men lợi chiếm chiếm dương pram của môi lít tàu cùng bơm bay lít men chẳng nghe anh chụp nó bao chiêm ta ba chụp nó là bao chiêm thế anh ấy sầm biết chiêm ba và khóc khnề bạn là cái máy dương dây thằng lừa chiêm rồi giờ làm thà chiêm nó còn lang lít chán và lang lít chán bỏ bỏ ra chạ tàu và bàn bòn tiệt nè bạn là ông chiêm lừa nó không men đây vì men khoa và chiêm mà đồ dương với pram lít biệt của môi vậy năng dạng chán bạn đang stong đà, ai chẳng chán đo năng bớt làm ruột thầm pram lit cả lá rồi có pram lit ai chẳng đỡ lẽ một cái đầu mắc khoa chiêm vào đầu, anh đang miên chừng ngứa sền thiệt nhé, và chẳng lấy chỗ từ đó chừng ngứa sầm biệt chiêm lang cấp rồi có chừng ngứa lợn chiêm nhé, lấy dân dân môn đường chỗ từ chừng nói đắng dân từ squal vô đắng ẩm pí sầm biệt chiêm nhé, mấy bạn dân từ vô đắng ẩm pí sầm biệt chiêm mà nuôi dưỡng về miền chủng ngư là chiêm nó cứ mau bị sầm biệt chiêm làng của nàng ảnh chứ mà nuôi dưỡng về miền sầm biệt chiêm à cái đấy sầm biệt chiêm đại dương hạ thấp blood pressure đấy cứ chia sầm biệt ở đầu hoa chiêm đại bốc trình trang sờ sài chiêm cái đấy sầm biệt rư có cầm lăng ở đầu hoa chiêm để rốt tục bốc trình trang sờ sài chiêm anh đang hạ thấp sầm biệt chiêm ấy mà chứ sầm biệt chiêm đấy rư có cầm lăng là bao chiêm để bốc tơ đang chỉnh trang thật sai chiêm nữa viêm miên chết thoa mà chia đây ta ba viêm miên chết thoa mà chia mà đâu mà nè viêm miên rồi sẽ lại ấy sầm biệt chiêm nữa đấy đấy ọt sầm biệt chiêm mày cả đấy đấy chiêm về rốt nó không sai chiêm rốt không sai chiêm chẳng sai chiêm trên nét túc trên nét túc rư có túc nơi chiêm năng anh đầm bay ở hố tục cục cái lấy như sợi điện cài anh chẳng à lùm hô robot sầm biết robot chiêm đó ạ đây việc bốc tơ đang chỉnh trang sợi dây chiêm cục vị này tì chẳng ở nó ạ đang hào thà sầm biết đây nè sầm biết nó cứ cầm lăng sầm cọt cầm lăng bốc à hào thà sầm biết cái đấy cầm lăng bốc cầm lăng sầm cọt
đôi tực hồ con ông lưu chẳng hạn đấy tực hồ con ông lưu hồ hồ à chứ quên miền sầm biết lưu nó sầm stock tục tực năng ảnh bà đầm bay ở hồ tam cồn lồng bảo về phần thế cầm lăng bốc nó bao tức nên tàu nâng trên trang nó bao lưu nó hao thật sầm biết à ai không sao sai chiêm giấc đôi kia chẳng chẳng bên này dây đời rúm tham mình đúng mình nè nó quên miền ruồi sài vậy ta ọt sầm biết chiêm mạch bản nè mình đúng miền sầm biết chiêm ruồi sài ọt sầm biết chiêm đó là bể đông đó là chiêm lệnh đà chiêm lệnh hồ hay chiêm lệnh hồ đó bể đông lệnh cho bạch lệnh bom lệnh cho bạch hay bể đông bể đông lệnh bom lệnh cho bạch chắc nó bạch dây gì tiệt đó tại phải sau phải cái việc vào đây và phần này sẽ nhẹ tệ phần sau phép của huyền phần dây ra xâm mạnh của thân nạc bà đấy sạp bà đấy phần tệ phần sau mẹ này thật sạp ấy nếp xe nhé nè bà thọ đó phần dân dây về xa tạm đập bàn chân chân xâm biệt chiếm cư chi xâm biệt xâm biệt cư chi xâm biệt chiếm đài chiếm một rốt tục bốc trên trang sài chiếm sở sai chiếm đặc trình chun xa để chia đồng bón bị bệnh đốm tập căn này đặc tính tiết để riêng cài cái đấy sầm biệt chiếm chỉ thò mặt đá là ứng đừng cho chia riêng rồi ngày bà dương miền sầm biệt chiếm bộc tới đừng chàng sai chiếm rồi ngày chẳng quên là ứng cho về khăn sầu phía dương hao phía xa là ứng cho cỏ bán dương hao phía xa khăn sầu cỏ bán cái đấy còn vấn đề về là ứng cho cả đói khăn sầu cả đói về nông nông cẩn lớn mũi để hao thật sốc cấp hiệp là o cái đấy ôm mara ông mà là lán với bớt cái nông là bướn cái ao chở lo pi pi mà rối tàu mà rối mà phi cái lô mệt cái này thì khó đó nên chẳng ở đây hùa bị năng tỷ nè cứ mà rối đắp mà rối về ăn đắp mà rối mà phi tàu màu ở đây cái này nè chỉ thoa mà đá ở bớt này chở lo mà phi cái lô mệt cái nông màu mà chẳng là bướn năng là bướn và năng chẳng dân trong dương trong ba mười rồi một phẩy tử, bắn nó có mọi lần mười mùi, thì họ chẳng hết đấy. Và viên nó không cần lông bảo vệ, đây chỉ bập, đây chỉ bập đặt cẩm nọt, anh thì họ đi. Chấm này chiếm có chẳng đấy, việc bắt nó không cần lông, việc rút nó không cần lông nó bảo vệ, bắn nó về men nâng cao lên, về men mười rồi km mà mau nâng cao lên, về ai mười rồi km mà mau về ai mười rồi trầm, về ai mười rồi đọt. mà rồi động bẩn cái này với tớ màu tàu màu này chẳng lăng cho chiếm coi chẳng đại đôi cái này chẳng ăn khó thì bà chẳng hay sủng biệt chiếm bò dưỡng chỉ thoa mà đá lăng cho rồi ngày đằng anh còn là lăng đang lăng với mình hua đen cầm nót cho còn mình cho hua đen cầm nót với nó có nông quần lớn thoa mà chiết bỏ vía để ao dưỡng mà đẹp ruột bàn còn té trong bữa chiết thay dưỡng với miên sủng biệt chiếm hơi này đấy rồi ngày đằng ạ sủng biệt chiếm ở tiêu hoa ta à lỡ có bung miên sầm biệt đặc trong bạt có bung gì nữa có bung miên sầm biệt chia mấy cái đấy hay rốt ớt sma thế rốt lăng chỗ còn ở bên đâu có nông cồn lốn sọc có phèo lọ tại bà tha ao thê mà rồi cái lô mai nông có móng có miên thì bùa à rắm nè dương thử bồi chôm đang à rắm ngày nay em mua mai thì chết stress thì lăng thì tự nè à rắm là o nó có thoi một bên máu cái đấy hộp chén có hiện lăng thì tự cái đấy cái đau khổ nó có hiện lăng chiêm thì tự cái đấy viết tơ màu cứ rút nó con nó chở ron mũi đấy mình thê thế cứ mình men thà rồi luôn mà mà rồi cái lô mà rồi trăm che mẹ này sinh biệt chiêm dương mình chẳng thế cứ làng cho bạn ấy đôi bị chạy làng chẳng thà nó con cần lon mũi đây chỉ thoa mặt đà chẳng bằng cái tàu walk cần lon nữa ạ pin của màn tàu của màn chẳng tơ bà ấy còn là tha bà sinh về lăng copy cồn lông thom mặt đá cồn lông chỉ bắp thom mà chiết ở bờ riêng cái năng dương cua thân nặng dương cua thân nặng cái đấy bà chẳng à cái này đi kiếm xong bình vô chun thà mà nuôi dưỡng miền ruồi sài ấy sầm biệt chiêm năng mà nẹt rồi ngay miền này ta miền ọt thế và ọt miền sầm biệt chiếm vui vô chiêm lên đỡ ấy chiêm lên rót đây chiêm lên rót cho bắt ấy mang dây tiền và cua thân nặng bắt nó kẹng đồ cái thằng ấy như thế chẳng hạn nè cái đấy khi nhìn sình nhá đây cái đạo phải chẹt màu đấy sình nhá đây cái đạo phải chẹt màu nó cứ chia sình nhá đây bằng há nhọn pí ba nè ở chia sợi ba sình nhá đây bằng há nhọn pí để cầm lăng rồi bao chiêm nó bốc tới nhìn chàng rồi xài chiêm đang ai cái đấy ba nâng trong phải vô bằng phôi để bàn chia đẹp dần chung ngữ là sự biệt chiêm
nè chìm ngư là sầm biệt chiếm rứa coi chìm ngư chìm biệt chiếm láng rứa coi dân dây sầm sầm mảnh thá chìm ngư làng chìm ngư là chiếm chia bờ phê chìm ngư bằng hai nhóm pi sầm biệt chiếm láng khu pi cầm rắt thoa mặt đà cái nè bà này thao mà đã mà rối mà phê kilo mét cái nông màu thì hò lan là bươn chứ lúc việc viêm bệnh bệnh nắng và lan mà rối mà phê pram với lan mà rối sầm sập bà hay lan lan qua cho huỳnh vì chỉ ta lan lan tự lan tự lan tự rứa coi việc tàu cá phải lan mà tịch biệt tịch chân tự nè vì lan ở chỗ à nó chỗ lại chỗ cầm rạch lơ chia mày và chỗ cầm rạch lơ chia mày ở chỗ đấy chẳng giờ chẳng đó chẳng chìm ngư sầm biệt chìm là ứng nắng cư chia và phê chìm ngư bằng hai pi sầm biệt chìm lắng hô pi cầm rạch thò mặt đá nó không là dạng pê yú đói mình lẹ một quỳnh lưu tra tại ban liệt tháng năm mình cho chiếm tớp ai lẹ một cầm rạch thò mặt đá quỳnh cái đấy bà về lần tôi ở chỗ mà chẳng ai học lơ chia mai năng về ở chỗ hay ta cái nào lần từ ở chỗ à năng về ở xu lề nếu về miền bảy hà ấy sọc cái phía bờ dừa nó cụt thật nè chẳng bong bong bồn bồn chừng người nấy dừng đăng cục khnề ấy tạm bớt đâu và là còn khiêm bát thưa ca bồn yul sa chít mấy hội ban yul bớt bậc cốt âm pí tha quay tới hà thay chừng người lơ chia cái đấy bà lấy giống mơ rụp này khởi nhé rụp nó bằng hai đo tàu mà rồi chết đó ba bằng hai đo tàu mà rồi chết bạn đi tắt đọc bằng pull đấy dừng gì quê những cư hao mà rồi chết được dừng gì sầm mạnh thấy tắt đọc bằng pull lư và man chẳng tới nên chắc đọc bằng pull với lư hai nâng lư hai thò mà đá về thầm ta đọc mùi ấy nâng ba thầm mà rồi đọc pram ấy dân tam vi tam ấy chẳng tới ai chỉ tu tới cứ khăn ông chở lọp bị bẩm buồn tự đọc nâng nè sầm biệt chiêm nó phải thằng lơ chăng nâng trong bây giờ thà về lại ngay nó về là dân qua tới lại ngay nè lại chăng nâng hào thật lơ chiêm ha ở xuôi lê và nâng thử đọc sai chênh nè bùa thà nào đọc sai thế à nâng về rương thống và rương to to khné tiết tính tiết trong bản đừng lơ nó không chụp nói nâng và chân đang bong bong phun phun yul pi away hào thà lực chiêm nè và dương mơ biệt chiêm tóc bạn đang bắn lấy sành nhá gọi ông đang đây thì trước khi bạn đang thua ca phần yul pi rục sành nhá tay còn phần yul chun thà dương wow tấu dương khơi sầm biệt chiêm dương lớn đang cứ lừa hơi lần khâu pi pro cái đây đang và chân bàn pe wow đang cổ kim mệnh thà ông dương tự đo liêm wow liêm đang coi vợ bạn srul làm bậy đang cho bạn coi rằng tết có bạn cả làm mau đây rồi còn một phần thì phù hợp với là dân của phong đã từ rồi còn thua sự cam phê nam môi tứ ai từ đó vua phim món sầm biệt chiếm khiếm đôi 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 khi mà phải vừa chẳng thà sầm biệt chiếm về mình đây nó nâng còn đấy về mình đây thế đấy và lăng chỗ nữa chẳng phê là dân Obama ta chạy đón dân về đã từ hot phong ấy phong về đâu mà đã nhốt sầm biệt chiếm lăng bà đấy chẳng thằng cô ấy nghiêm sần bạn coi relax thôi mấy ôi sốc của phiệp dương nước việt thoa mà đào vinh dạng tách có ban cả là một phi nịt ti còn tôi còn làm màu ngoài đây đầm bay ôi sầm biệt về một thoa mà đá từ dương bọt đằng thà o và sân việt đầu láng miền này thay riêng cài bỏ dương nước việt trồ lại và tại bây dương tàu bọt mà nước đang cập bung tàu màu phiêm nắng nó cập bung tại đào mà hot phong chi mà tô hot phong máu chẳng phải đồ người nhóp nó vẫn no mọi lứa nó bọt mình đắng nè vừa anh đang về làng đời xa xăm ở phía dương thưa anh chẳng quan đăng thế anh ngô mình bắt cắt mình sụp đi anh chẳng sụp cắt to lần cùi ở ngọc ở nghiêm hãy chăm dương thưa cả vợ nè anh đang xong bị chạy chun tận năng bà lấy dương mưa tạt rang sầm biệt chiêm bà thà ta sầm biệt chiêm về cái lại na là ó tạt rang lơ là biệt mấy biệt mấy chim ăn đừng bình dối bàn tay môn đừng chul tọt đo nắng dương score pịa sân và score pịa hào thà systolic pressure rứa có systolic number và systolic number pressure ní dương hào lê khẳng lơ nè dương dây sầm mánh thà lê khẳng lơ nè bố thòm đá sầm biệt chiếm vò tớ bình miên pi lê khẳng lơ nâng lê khẳng rau vậy nế và chân lê khẳng lơ nâng cư chia sầm biệt khẳng đè bế đốn prăng cho bạch chiếm ôi rút tục cắn này nè riêng cái xếm xê nè lấy khăn lơ nó cứ lấy prang sầm biệt khăn nó cứ bị đông một chỗ bạch chứ cầm lăng sầm biệt để bị đông chỗ bạch mà thò mà đá bị đốn nguyên mình chỗ bạch hỡi nguyên mình thoi một mình mà chẳng hạn về chẳng hạn chỗ bạch cái đấy hãy thoi chỗ bạch thoi bị đông dương chẳng hạn đấy và chẳng miền thoi
ấy thẹn một mình thôi thẹn một mình cái đấy là nó chỉ bịt bỏ vía đấy chỉ cái hào chồng vắt bỏ vía chắc là chồng bạch nó cứ mẹ nó cầm lăng chồng bạch nó ấy cái hào thá nó systolic pressure nó ấy dường dây sầm mánh thà thà lê càng lơ chẳng tới và là lê càng lơ nó cứ chỉ lấy cầm lăng để chồng bạch đấy hay đo diastolic nó pressure diastolic pressure được gọi diastolic number là dường hạ thà lê càng cao mà nó cứ bằng hai nhóm pi ca thoi nay trong quạt bể đồ một mình cái đấy và chẳng dừng miền pi lệch nâng lệch càng lớn nâng lệch càng cao nó dừng mở hay pi nâng trâu tè là ó và trâu tè là ó đấy ấy bà mình là ó thế dừng cua thân nặng là đắng và chẳng cái miền mà sân cái vò chẳng ấy mà sân ó nâng dừng cua từ miền nộp tè tới chưa bị say cha cha và cua từ miền nộp tè tới là nâng vò mở khuôn ai đó mình vào bã thì là lâu nó sưu và chẳng là lớp khi bạn xong chỗ tôi chụp nói này bình dồn dân khơi không tả ràng đi tả ràng đi bằng hai pi xâm biệt chia mày và bằng hai pi xâm biệt chia mày dân mơ khơi nhờ tả ràng chua tàu lơ cái đấy chua tàu lơ miền chất sắp bài sắp cao sắp mà rồi cái đấy hơi về miền đấy để dân hào diastolic rồi có bottom number khẳng lơ mới như hào thà systolic rồi top number lê khẳng lơ môi lê khẳng cao chẳng lê khẳng cao nó cứ sai sấp hà sấp hộp sấp chết sấp bạch sấp cao sấp rồi đấy nó cứ mà sinh nó kì thừa máu tổ tam ca bị sót tổ lơ chủng vạc bệ đồn năng và lấy dân vua bà dân vua nâng vua là biệt mạch dân cái lệch mơ nâu khôn ông tà ràng nâng ái miền bò nế miền bò đại dây chỉ rùa mà đi mình dây bị dụng dây chỉ ấy chỉ rùa mà tàm ông dân khơi tha bò khiếu rồi có bò riêng khiếu nâng riêng tực sầm mốt nâng cao sập lơ học sập mà nâng sau dây xâm biệt chiếm sau dây cái nế bài sập lơ hạ sập chết sập lơ xài sập nâng càng nâng sau dây xem biệt chiêm sau y chang pây ở đó anh cố thân được nè và chôm nâng bể đông lạnh đá và lạnh đá nâng sau y bể đông nâng tàu ấy ta cả là thẹn chẳng hot hot lấy nè xem biệt chiêm cha cha nâng thẹn nè chỉ biết say nâng nẹt để quạt mình miền xem biệt chiêm lớn nè nâng hot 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 keng vô của miền để ạc sau y có ở bán à nhọp pây có ở bàn và chẳng dừng mưa nè cào sập ấy đọp pây à po bài tóng nè ba po bài tóng nè cứ chỉ po là o nè bò bạch tòng á nè cái đấy nè bò bạch tòng cứ bò là o nhưng chắc là bò là o nắng dương miên bờ man dương miên mà rồi lơ chật sập nè cái đấy mà rồi đắp lơ bảy sập ấy chăng tư rư còn mà rồi mà phây lơ bảy sập ấy chăng tư cái đấy chắc là mà rồi mà phây bị chỗ cái bao cái pua bà hay bà là o món mà rồi đắp rư còn dương hạ thạch đắp mùi nè đọc mùi lơ chật sấp đọc mùi lơ bạch sấp ăn là o ai chẳng không có lâu kêu nâng bạch tòn nâng cứ cả lâu là o nè bà cả lâu là o bà này thơm mà rồi đọc rồi có mà rồi cốt nè rồi có mà rồi đọc mùi mà rồi đọc pi ấy chẳng tư nè anh em mà rồi đọc pi chẳng đi ai nâng anh em mà rồi mà pi chả lắm mà rồi đọc pi mà rồi mà pi được mày dân thật đọc pi nè lơ bạch sấp ấy chẳng tư chẳng là nâng chẳng có ba lơ hơi xin biệt chiếm nâng chẳng hẹn lâng bà đồ toàn lâng thằng sông nghe vậy đấy chẳng dừng mưa tam po nó ngạ mưa tam po nó ngạ hay anh đi chua tờ lơ anh đi chua mặc cầu chẳng anh đi chặt tục tập này càng lơ đấy anh đi chặt tục tập này càng cầu cái em đôi chị chơi hài lại ở này ba nè ba chẳng đi po đấy chia sẻ đi em ô tới về po vậy đấy ba nó ngạ hay đi chua tờ lơ và đi chua mà cào vậy nghe đấy và nó còn đang miền đó đang dùng hai lái hay bà chua tờ đó là po lương nè po lương đó là đang chua các bà lơ ha chập pi mà rồi mà pay lơ bảy sập lần tờ lơ đang ngọt lo thế các bà đã rư co mà rồi xám lơ cào sập ấy chân tới nè rư co lơ bảy trăm ấy chân tới nè nên mà rồi sai lơ cào sấp ấy chẳng tới nó chồ lại chồ bả đà đó là pê nè mà rồi ha mà rồi hộc mà rồi chật lơ cào sấp lơ mà rồi nó sốt tới lơ à có hóm đi
Gõ bây giờ lưu rồi, chẳng xung phía chiếm cái mơ tam chân ná. Bây đây trong đăng tha cả lấy na là o đang dừng mơ tự chẳng mà sinh nó về bằng hà nha mà rồi cái nhớ mà rồi hà pi lơ mà rồi vậy chẳng tự chẳng mà rồi hà pi lơ mà rồi vậy nó chồ lơ hết là cái mày vậy thật đọc pram á đó bà đọc pram lơ lơ đọc á nó ọt xuống lên xin biết chiếm lăng khăn rồi cái đấy được nó mà sinh nó á bà chẳng mình bà mơ thì bọn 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 mơ đó là chua trong tổ lơ nó hào lê thằng lơ hay là chua đi mà cái đó hào thay lê thằng cao bà hay bò bạch toán cứ cả lại là o nè hay bò bò lưỡng cả lại để chập làm lư bà đào hay là bò có ho món à năng phù hay bật lẹ mò à bò kêu tức sớm một ní vĩnh à năng sau giờ sớm biết xem sau à năng có ọt chào ọt ọt bảy à này ọt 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 lo để cụ thân nặng bà chẳng năng bây giờ chun bò bò mưa che mưa nắng mũ là hết là lơ sầm biệt chiêm mà lỡ xua tha cho chẳng ngư lơ sầm biệt chiêm nó về miền mũ là hết ấy khá chẳng ngư ní bà dân sắc xa ở đất đò tớ cứ tha mà nô dân về miền sầm biệt chiêm rồi sai cả hỡi à chẳng cứ sầm biệt chiêm nó cuống ta lơ đây ba mình du mình chắp chiêm bị xét nô là dân quay chắc cứ đại khát thở ta lơ hay còn là lơ khăng lơ tịch à sai ta lơ riêng cái bỏ dân mà nè ba chẳng dân thử vô là năng vô là thay mà chừng ngứa nó chỉ chừng ngứa phần trăm cái là bao mà nu nè vì vô miền sầm biệt chiêm rồi sai đâu có nông luôn bao nhiêu là ngay năng có nông bọn chiêm chẳng có cuông ta lơ nó về để chặt tao bọn chiêm về trống bên lơ ha năng nó còn thao vì miền hạt phật tra ơn đại chúng rồi nhà dân lơ cao tăng bị khmer nó có ai thà bạn đây ba thử mà dụ vì mẹ đặt mình về với sản pram sai lần tổ lời chẳng đó chẳng vì miền cả ta xong chỗ kia cả ta ti mũi cứ à hà mình là ó xâm rạp sọc hợp hiệp à hà mình là ó nó à hà sợ bố sạch à hà sợ bố khlánh bà à hà sợ bố sạch à hà sợ bố khlánh nhưng mà thua ở riêng cài bỏ dương nâng cứ đồng nào cả mình là ó chia bị xếp bạc bố tạo đó sợ sai chiêm bỏ dương nôm ở sợ sai chiêm nâng rừng cần kìa nế à hà sạch à hà khlánh cho nên bị nâng bà nâng ti mũi ti bí việc khoa ca hạt pran nè inactivity nè miền đây thao dương ọt miền sạc cam ập hiệp hạt pran ấy sóc đời chăng được say chiêm dương mệnh dứt là ó cục cọn bà ọt dứt là ó cục cọn thế ta say chiêm bao dương nó cứ thao về bố thọ mà chết bao mà nú cái này chặt tới ta say chiêm với ruồi về ruồm tối về ruồi về bạch bằng hiệp dứt cái đấy ai đời dương ọt bàn hạt pran phong về mệnh bàn dứt xong bây giờ hạt pran nó có về mình ai tục bàn ôi là o đôi cao bị khmer phong còn đâu bị chui mà chậm nay nè hay là dương ọt xót hả nắng với thật tục ai nè bộ quan chiêm bao dương cứ trôm tông o hay trôm men trôm ta sờ say ta môi vậy nè sờ say chiêm bao dương dương đằng ấy nè bờ quẹ vô mà to kia tầng tôi tầng thùng đập mơn km sờ say chiêm bao dương pi chung cả la pan đây vậy nó nè ngày rương ấy đại vi mình stia rương ấy đại vi mình trôm sự say chiêm tôi thầm nắng khơi luôn dừng chẳng say chiêm vậy nè chẳng tìm mối à ha mình là o sẹp sọc của biết tìm pí quạt cả hạt pran hay tìm bấy quay chả chủ ria đội bàn lược lần chẳng ta chả hơi sẹp biệt chiêm về mình đây là o tê cứ về mình rốt luôn đôi comment tê chẳng dừng cua tại vô đăng chia bị say quay chả nè dừng cua tại tua score công dây ta ớ khi mình đây lớn đấy chiêm tam bất về lớn và đá về toàn thơ túng làm đại lớn nó ấy để của thân nặng lăng trên kia nẹt lớn về nẹt lớn cái thay tóm cái lệp thân nắm cái dọc chặt trục đại tổ lớn xong việt chiêm bỏ kế ai dưỡng to lớn lớn tàu và đầu cái này màu bị dương an thay dương đại lớn tam bất màu bị dương mình vua ai dương chế ta an kịch về vô lệ bị ca thay tóm vô lệ bị ca chiêm báo năng nè giấy mình vô về đường sọc hiệp chân dương kịch đáng không đai lơ đi từ ngày muốn con ông đai chư so nó tâm thật đạch thật say chiêm ngày muốn ăn xong đạch nó vui mà hơi cái đó pê lia thật đạch năng ấy nè năng là xa lư sô bịa sầm đây ở năng chờ hơn là xa lư sô na bà năng sọt tài chụp bịa sầm đây mình vô bị sọc hiệp đi hay năng kịch về lê mình dọc chặt tổ đạo vì sọc của phiệp mình nút cao hết mau vì miền chùm ngư rồi sẽ lại chia vì sẽ là chùm ngư xùm biệt chiếm nó cứ chùm ngư chết thoa mặt đá chết thoa mặt chết đây mà nút tổ tù rôn chết thoa mặt chết ta nó nguyên mên ấy về mên chia chùm ngư cao lăng đời mê rô kìa nè
nè nè nè chân mình đúng mình nè mình thở lớn nè ấy mình dù mình chạp thế bây giờ mình hạt pran bây giờ ạ sạc cam hợp hiếp này bộ rùm chú môi nâng dương quay chạp phong nú à nâng cứ trâu lơ chia thò mà chết nâng ai chân trâu tự tù score cả bất công bấm play cả bất công bấm băng cả bất nô nó mà dương nâng vừa chứa không cá đọc sái ai tiêu một phát dương trâu rồn cổ tiền toàn đọc bế có ai thả bàn kì đấy bà thơm ha thơm học ấy học chất ấy miền toàn ấy nó cao mà rồi á nó đòi pê lần thơm mấy giờ nó cao mà rồi ấy thơm mấy cớ nè vua nó nguy chìa chú khay bỏ dương bản nắng thơm mấy ai dụ cặp bỏ dương bản nắng đấy đấy bà chẳng quay trả họ môi tiết chúng cá miền chùm ngư nè miền chùm ngư đại bậc co ôi lực chiêm bật thay mắng đôi chia chùm ngư tực nồm phá em nè à nâng chia mê hai nom ơi khôi bà bòn chiếm hay nâng lửa chiếm bể đôn phong tiết hay chúng ngư khôi tùm rong nôm chia đám à nâng có chia hai phòl để nom ơi khôi nom ơi lăng xùm biệt chiếm đai bộ tùm rong nôm có chia phần này mũi để cá chui ơi lùm nâng tọt ơi xùm biệt chiếm đai cái đấy chẳng hai phòl tầng nâng ạ để nom ở dương lửa chiếm hai phòl tầng nâng ạ để nom ở dương lửa chiếm cái đấy chúng dân thử đăng hết cả đọc sài sốc của phép tôi là dân đăng bị hết năng hay bởi dân đọc sài ọt bàn tàu chi ở rực cô này mù là hết dân thơ mà chia cát dân thơ mấy bàn sốc của phép là o cát rồi mình cát thế dân chẳng mà thu mà thôi tình tuổi năng chẳng ní chìa hết phòl ní chìa hết phòl rõ cả đọc sài bánh hà sốc của phép cả đó rư có đọc sài bánh hà mình sốc của phép cả đó trâu đọc sài bị rực cô này bánh hà án năng bản chân anh chân rực cô này bánh hà này chìm ngư lời chiếm đòi xa chất đòi xa hà mình là ô xe mẹp sốc của phép năng mùi tử đòi xa ca khoa hạt ca hạt bà nít bì tử đòi xa quay cha chỗ riêng nít bày tử hay đòi xa hẹt phòl các miền chìm ngư xe xe nhít buồn tử kì đấy bà vì miền bạch cháy thay em cho đoàn tiệt bần nít chỉ hẹt phòl xâm khăn xâm khăn hẹt phòl là rõm hẹt phòl xe xe năng về chìa cái hào thà bạch cháy nó có nông ca rung ôi xung biệt chiếm nó càng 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 tài khẳng đôi chìa stress đôi chìa đê mình lua đôi chìa kết chân đôi chìa tôn lửa mua tôn nô mây chăng ta nó có rung ôi xung biệt chiếm càng tài khẳng bần tay viêm mến chìa mù là hẹt bật bật cọt tê mù là hẹt bật cọt cứ nấu trọng này bần tay cả đó sẽ lấy thằng rung mình chôn thằng ó nè bà rung mình chôn thằng ó năng mặt bàn chẳng ní cư chìa rương rau này mù là hẹt đền nó mới lửa chiếm nè và dân thật đang tài trả hay lơ kinh phó trẻ rốt sẽ nhá đi chùm ngư lơ chiếm à lâu tiêu hoa tài dưỡng miền chùm ngư lơ chiếm đói mình đang luôn đại dưỡng mình thọp lơ hay dưỡng có mình bàn tục bình địch bệt ấy đá nó vô thò mà đá chìa tu tớ và ca tục bình địch nó toa là say nó toa là rôn cổ lơ bạc cạch bạc cánh nó bàn tục bình địch anh ấy chìa thò mà chìa bỏ mà nữ chăng bà mình lơ đó là nguồn đấy mình bỏ mình đất đi ai tầm xuống tháng màu bị mình đất nó bằng nhiều lơ chiêm này nè về tình trẻ vinh của miền này nè chẳng rốt sinh nhà này sầm biệt này sầm biệt chiêm lang của nó cứ thà tìm mối dừng tập đằng thà prơ này mưa mình cho bà prơ này mưa mình cho bà nó bạn ấy thay chấp đam prơ là món nấu sọc sọc prơ bà đổi nè hãy ôm chiêm mối đừng rốt sinh nhà xây tiệt nó dừng thật đăng nữa ôm chùm môi rộng xe nhạp xe hình thiết nó đôi chùm vô múc bị bạ túc lùm nâng cái đấy vô múc bị bạ túc nâng hay nâng nè bờ lập này mơm cho bạn nâng với ôm cái đấy nâu bê mà rộng bệnh nâng nâu cả lạc tế sạc nâng đấy việc cắt miền nó bành hàng chân nế mẹ nào vô múc chìa bạch trăm bì nà bì nây máu nâng rương xe nhé về miền hai phòng xe hình cháu nâng bằng chân dây thập bờ lập này nâ mơ mần cho bạn vô múc túc lùm nâng mình ban nó cứ khăn ông cùng long pel đại dương nữ skim trắng ra và thơ tụng trắng là đang có bằng hà nhảy bằng hà nhảy và mỗi tiết nó cứ chắp chư ba khó thò mà đà và chắp chư ba khó thò mà đà cái đấy việc xong châu rục sạch nhà tăng o năng mau đồ mỏng và đang dương thử đăng cả làng chân hỡi dương thử bình đất mơ xâm biệt chiêm bỏ dưỡng là đang chân bàn thà cha cua đầm miên của bà con nắng nở nắng tia và mình xua lấy những mưa tới của mọi việc khả năng và thà dạng nào dạng nấy dân stutoro về nửa chết nắng tư nè prà tham prà ấy cho chưa bình toàn tư hay bây giờ là ó
nâng thử miền nằm tục sư cu nâng tiền nâng mong nè dân thật đăng luôn dân phụ nâng vị trí ca chui sân cụ bình toàn ở chấp đám chốc trung khốc thò mà đà nâng có chân đai chia sẻ nhà nó chấp đám chốc trung khốc thò mà đà đấy dân mơ luôn dân đó nè nâng sẽ chấp đám ai sao mà bích nâng ai chấp đám hot khốc thò mà đà cái đấy và chấp đám hot khốc thò mà đà chốc trung khốc thò mà đà thóp tầng hàm nè vừa rộng còn trong cuộc nữa nó vừa sơ sinh nhà ôi đắng này nó mơ bị đàn tấu cứ tha bật này bán này tỏ bật này quý bật này nghe đấy bật này vừa nó vừa tia đấy chẳng là đang cứ chia sẻ nhà ấy để dân thật đăng luôn dương nó bóng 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 chỉ bị xe nó cứ thay nè để chập đang lơ chiêm từ bốn đây mình thlọp miền chỉ ngư lơ chiêm nó cứ thật đăng nè vì bộ về các dương ập vô là dân dương man tại dương ai dân pull chấm này rồi coi dạng này vậy chẳng là các man khó ai tam bất dân lơ chiêm so ai đòi về dân prang thưa khó pro cả đấy prang ngơ prang chấm nè khó pro cả đấy ai nâng rong kro bắt đầu đặt ta say chiêm vô có miền này và vì bộ nó về đây sự biết chiêm cục bung tần lang bộc chẳng là dân mình relax và dân thử quy dân thử đo tầng hai môi dân thử ai ở xuống relax ở xuống là rom samadhi nên bên trắng cái dân prang ta prang chùm nè prang kích nè prang stress ấy thêm tiết anh đang tàu à ba tàu à buộc chùm môi đang là rom đang vừa phi tắc cả hoa tiết tàu à đằng can là muốn đạch phấn đồ chọn và chân là ngặt bàn đấy đó bằng bằng bộ bốn thử dồn bì à sở nhà ở chân chân Paul Papal đi chùm ngư lợi chiếm chùm ngư lợi chiếm đi xua tha chốt bật đọc sài mình trầm trâu nâng ta ở nâng miên Paul Papal dạng nà bà sân là miên chùm ngư lợi chiếm ram rai dù đọc sài ọt trâu á bịa thật đọc sài ọt trâu nâng cực cồng xùm biết chiếm mặt bàn miên đi thật quật ọt đấng ọt dồn dân quật bà thật thăm ấy chân ta hay dùng cáo thăm tục ọt chân tiết nên cứ ai đừng phải chôm đâu phải hại nguồn ngộ bàn nè chẳng ai nôm ở keng bị đốn rước đại tài chiêm của các bà person bây giờ cướp cướp ở trâu yu tứ vua thọ mà đã sầm biệt chiêm về lăng cho là hốt nè chẳng thưa ôi tài sai chiêm nó cứ thập bị bạ là hốt chiêm thì sẽ tài sai chiêm tội năng ấy được lòng của các bà đây phải chôm nè bà phải chôm nè bà phải chôm chẳng cứ phải giặt phải dây mền tén hay chiêm thì sẽ rô đồng nọ sai ở bán tầm trâu nè bẩm chân tẹt bàn tê nè ở quay để cho nó về để dân lơ chiêm du nắng bằng có ôi sợi say chiêm tôi nè bao đồng mong và bao chiêm bị xét sợi say chiêm của các bà nè đây cả lại khnay này pleo bẩm bay nó cứ thà ai bao nè chiêm đọ nâu con đồng nắng bao hay bao càng là dân miền chủng ngư lơ chiêm nắng nè bốc và thái bốc rùm chủng mùi nắng à ram stress rưu có bánh hạ phơi chất sinh tích bốc dốt đạch bà đòi nếu ta đạch tớ là nâng chôl kì hào ta hemorrhagic stroke và bộ phụ stroke đòi đạch đòi tục ta xài chiêm nên là bà này là nâng và stroke của miền pi miền ischemic stroke nâng hemorrhagic stroke kì đấy à ischemic stroke nó vừa stia ta xài chiêm khi nông cua các bá là nâng nâu khoản bà ạch đọc xài toàn pê với lễ chia tớ bà đạch nâng mùi dạp ơi rùa tê nè ai ta đại như sợ nè đòi chỉ vượt phong nè chẳng nâng thầu bị giặt bị dày nè bằng bằng bốn vô là ó cà pía và sao chiêm chiêm bao nè chẳng cà pía tiêm tiêm vô ai vô chẳng mấy khi mà nâng thua cà chỉ biết chun nè chẳng Paul Papal mình to tiết cứ thắp bằng co ai sai chiêm tội bao nâng đầu pế để dưỡng miên chìm ngứa lơ chiêm ram rai u pế ta cà là miên chìm ngứa lơ chiêm ram rai u pế cứ thà tờ say chiêm tôi nộp nông cụ các bà lắng bật chó vô bếp đá ứng đòi chân chiêm bốc rô lô tốc bóng tích đá ứng ngay tập bóng hãy bật chó một tù hoài đôi bệt bóng về đôi con lan đại khơi nhà con lan bóng mà khang ấy đại khơi chân ấy sẽ riêng chân bà xung biệt cho lại nhưng mà đá ứng đó nè à sự bỏ con lại nhưng mà sự đáng trên sự biệt cho bốc lắng với sự biệt tôi lại đang lắng bong trên một cái đầu à nên vô làm thì show tận tích đục tục bừng mà vô làm thì show tận tích đâu à và ở bà đây vô ấy chặt tận tích đâu à nghe đấy
chẳng khi nông say xem cua các bà chẳng việc đôi kia nó bị giặt ở nằng bà hãy cá na dân miền chừng như lơ xem u u u tới cứ sau bị đồn mà sau bị đồn bị đồn dùng từ bốn khăn đòi giúp sau từ sau tôi phụ à sạch đông bị đốn về cả bà nâng cá na dân bắt đầu ôi xem biết xem về lần khăn pe u u tới mau bị đồn về đa khăn chẳng cứ miền này thả sạch đông bị đồn nó ngày cõi về cả nó về cả tới chiếc bị đồn ri nó chơi chỉ bị đông rì nó phù sạch đông bị đông nó một cả trường môn nó đôi cả đập đại dương đại dương hạt dù giúp cả tới cần tới cần tới đấy à nó mau bị dương hạt cái đấy và bên đây đang tuần lại về là bỏ đôi nhẹ hạt đấy đó hãy bị đông trắng đấy cả nào bị chụp bạch khăng tới nhọt tới à nâng bờ bờ đầu ôi thành trắng ngày khỏi cả hai đấy cả chập làm sự việc chiếm thôi á thôi tàu đấy anh đang việc chạy tôn cái tầng mà trong rướng chạy tôn cái tầng và chẳng nắng ai soi bị đốn đầu bề đại dương miền chừng nửa là chiêm chuồng quẩy đọt sải ở tầm trấu mỗi tiết cứ soi tầm răng nôm mình tách mà đom tách đỏ và bắt bò đó tầm răng nôm tiết bề đại sầm bề chiêm rốt mình xua rốt mình sma lăng châu nó cứ tha tầm răng nôm nó có trấu từ rong cướp bí cầm lăng chiêm để rốt sma ở đây phù chiêm về trấu rốt chôn tầm răng nôm năng ạ nè lê chủ mui tức vô tức anh chiếm về đâu chủ mui kia nè chứ vừa rút tàu lê tầm răng ở châu tầm răng nốm đầm bấy ở tầm răng nốm chủ rạ cái chủ rạ chiết tức chủ rạ chiêm năng sát mà quỳnh nè vô tầm răng nốm chia mà sinh sầm đẹp chủ rạ nè đấy ấy đào pe chiêm vừa rút ăn má châu tức bốc thua ở khâu nhà sài sai chiêm tàu chẳng tiệt tiệp đôi chiếc tức hồ châu con ông lưu cùng hốc chẳng đó bà thà lưu năng xi măng hiện tuần chia y tế lia giả lưu năng tiết bà thì hòn chẳng người đấy rồi xì mong năng lưu năng cứ chắc xì mong ấy nên bay vào rừng múa mà năng bàn về tụp sầm biệt chiêm sầm biệt tức năng bàn lò đấy ấy chẳng khi đồng tầm răng nôm dương chẳng đá và bắt đầu ở chiêm lần chỗ à năng cứ ngày cái đầu nó khối tầm răng nôm mà tròn tiền chẳng hay bàn tha chia chỉ người một smile nè năng bà bàn tê thầy cướp còi bàn Paul Papal bản tọa tiết cứ tha Papal đọt phneig khôi phneig bị tách bằng tách đóng đời xa sầm biệt chiêm bộc khăng pe cái đấy chúng ta phneig những lần có hôm và chiêm bộc khăng đó có hôm tới khôi ai ta say chiêm phneig những tiết của miền này chẳng sợ cả rứa ngay đó và sợ rứa ngay cả là sầm biệt chiêm lần khăng hay sầm biệt chiêm lần khăng và đời xa từ từng đồn phải mới hết từ ngôn từ tiết bà ta sẩm biệt chiêm lang ăn miên từng nôm ấy về đâu khoản bà tại bà miên từng nôm ấy nó mà score molecule score tôi bấm plan bấm plan chỉnh trang sơ sài phe này nó là ngất phe này tiết của miên tức đọc ba phe này tiết của miên rương nó rương cho nên chẳng để dây đời lấy thật to là group group sẩm biệt chiêm nó ỏi là o bấm hot nè chấm nói mùi tiết cứ tháp pa pol tờ đo ca tròn chạm bà sự biệt chiêm lang nước bắc pol từ đó cà tròn chạm bắc sau cà tròn chạm memory nên cứ thập lập đôi nó plek pleang chờ ơn phù lùm hồ chiêm từ căn khu các ba lăng vừa mà đong lươn mà đong dứt bong lươn mà đong dứt yếu lùm hồ chiêm nó từ bốn cục cơ này bị mấy đó chặt tới lên cục chiêm cục sau cái bể đông bỏ mà được chặt sau chia tu tấu cà na quay chặt hay bể đông ọt bạc cài đôi cao bị mấy thế phù mau bị bể đông nó quay đi cho hay nghe đấy chẳng dừng qua chừng vạ mớ nó dừng mơ mớ cứ bảy đô nó sau vậy chẳng chặt hot á hay sầm biệt chiếm cốt lẹ của miền này đấy off bị lơ một lẹ win của miền chẳng vừa rương chả ơn trong nách môi tiết cứ papal tờ đo nè pành hà sọc của hiệp môi tiết cứ chặt chồi đo cầm rạch plek pleang cà na dừng lơ chiêm dùng vài pê và bọn chim được khối đó là bây giờ khối tới lùm hô ọt bàn cổ rõn thì bọn phát cả plek pleang cả lãng chìa bị xe miền chìm ngư mùi tiết ai thà Alzheimer nếu chìm ngư Alzheimer chìa bởi phê chìm ngư plek pleang là bọn đồ chạc đôi xa ấy đôi xa cao xe ca cua khắp bà từ tuôn xa để chìa bọn bọn ọt cổ chìm được bánh chùa ọt đó nghe đấy bà vì mình cổ bọn bọn lùm hô chìm rồi ở bàn ta thơm học sập chất sập hề rồi chẳng xa để chìa bọn bọn mình tâu bàn cổ đá nghe đấy về miên chỉ ngư năng tỏ tiệt cái này về rương cho nó là chẳng lặt tập pol đại miên chỉ ngư lơ chiêm nó cứ tha pa pol tờ đo này xây để riêng cài nó cứ chờ đợi và hãy đo pa pol đo còn rất mệt tên là nó giảm dừa này giảm dừa vô mệt tên đấy và chẳng đi cứ gì bị pol pa pol nó về để dân miên chỉ ngư lơ chiêm
đo cầm rất cái hào thật chronic cầm rất làm rai nhé và lấy chỗ tờ đo thật ta trâu phía bảo là biệt mạch rứ có trâu cục chrome là biệt mạch cái mình hào phía xa phía bảo là bởi nhiệt chóm tại bởi dân dây sầm mánh biệt sầm mánh thật phía bảo bởi dân dây phía xa ở chóm sạch rương là món cái hào cục chrome vô cả nạp chia báo miền này thật thua ở chia đạch lên cao và phần này chứng ngư ní dân miền xâm biệt chiêm bị thò mà chia màu hỏi năng chẳng chia chia phổ phê chứng ngư đây là cái hạ thật tao cục rộng và cục rộng bản trâu rương phần này dân dễ phía xa cục rộng chung cáo nạc lạc còn ọt dô sổ mình tự tùl dô nó cả đọc sài thì ta ơi thầm cục rộng thật đáy là anh chia báo thật ấy anh tùl dô thật ấy anh chọn hồ lấy nắp chia bảo nè anh đang đòi sạc cọt ở dồi chấn dương bằng không chất đầu prau biết thập chia bảo tao nè đầm bây giờ xong sọp tam này ở dồi nữa nè tại bây giờ gì bây xa tu tới thật cục cồ ngay đằng là chân nâng dùng chọn ở bọn bọn bộ ôn bản bản dồi bị đường nặng đá ok ta trâu chia bảo là biết mấy cái cục cồ là biết mấy cô ca để trâu đọc sai nâu chùm ngư năng tìm mũi trâu pra ở sọt cứ thân năm bệt nào ấy và đại khát trâu pra ấy tại cả này chẳng bố thân năm bệt kê bật lật máu đầm bấy bần toàn bần toàn bố chùm ngư năng về chăm bạch trâu bần toàn nếu bà ca là ọt đọc sai ở sọt tế xong biệt chìm năng lớn của thân năng chạp ấy nơi nếu chẳng đại khát trâu lếp thân năm dây được lấy thân lếp thân năm nếu bà thân năm lửa chìm năng ấy tìm bị đọc sai rước cô này bằng hà nâng bằng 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 chìa cả đọc sài ôi đọc sài ôi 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 tụi tui lạc đọc lọ bằng nhu thì bây lớn dân pra mà sân mùi tiệt mà sân ai thera khe nâng đầm bấy ấy nế mà sân ai thera khe nâng cứ đầm bấy chui xùm rùa đo bà bọn sài riêng chìm xếp bà bọn chìm càng cân ông nó ôi rốt tàu rồi luôn cái này hãy tìm buôn ạ nó vọt nó cô ca sọc hợp hiệp cái này chẳng buôn chùm nóch ní để dân tàu thua chúng nói tìm mũi cứ lệp thân nắm. Thân nắm nó cứ thân nắm tam group để con ao ấy thử. Và đấy, mơ xin biệt chiêm nó. Con ao ấy thân nắm bập hệt nà nó. À, nó dừng ở trào lê. Dừng lệp, nẹ lơ chiêm cứ thử tầm miên nục tia. Thử để vô tam luôn. Nè, chẳng đôi bộ ông lô đi pin ấy chả đám nó. Dừng pra tới rồi, dừng hào brand name thật tam lô nó. Nè, rư cô bộ phê thăm xem xem tiết ảnh dân bà tốt bằng tay cả bà thăm ní mình mến miền này thả cả đọc sài ôi tụ tu lạc tập hô là ô bàn dù ông vay chứ nè mến nè, dân thử tập bà ơi còn bằng tay ở quay để thử thua bà tỏ tiết cứ miền cô ca để thử thua tiết nè bà chân ôi tụ lạc tập hô sọc hiệp là ô bàn dù chia nê bàn dù nâng nè anh chẳng hãy bị tiêm tia cài dù đằng này khá thầy khi ông lên thăm cục khó này bạch tự thơ ấy tiết ọt cục tê ọt cục tê nè thầm ta lên thân nắm nâng về phố thân nắm về miền tu này ti mà chậm nay tâu ô tì hà thật đôi chìa bởi chọc thật nô mây chăng tâu rư có calcium blocker ấy chăng tâu nè chùi bác thật sai chiêm bởi đó hà xoăn ấy chăng tâu xùm rùl xùm biết anh tích tua chăng tâu nè bởi chăm bởi phây buôn mau chăng tâu chăng thở lên bởi chăm ngay nè bọn tay cả đọc sai rư cô lì bánh hát ọt bàn thua tê ọt bàn thua tê kế đấy anh chăng tiêm tía dừng lệp nâng cư mình trao thích thử tờ lệp hỡi có bọn tay mình toàn cực còn tê à quay đời dân trâu cua thơ bằng to tiết ní cứ đọc sài rực cô này bánh hà cả đọc sài rực cô này bánh hà miền này thả mạnh miền này thả pra bật lật tập hóa nâu sầm mai à lâu vì ọt đôi sầm mai môn tê sầm mai à lâu dân miền bật lật tập hóa nó bạch thoa mà chiết đôi khăn khiêm bát miền có lẽ xì plờ ní miền tù này tí khi nông cạp bạc plờ chiếm lùm hô chiếm ao chiếm nâng vừa rất tâu bàn lọ thế đấy họ dùng prapra spirulina maca đấy đầm bay đó nó xa là chiết vitamin protein rẻ chiết bị xét thua oxy sai chiêm năng dược giáo hay mình giang tiết nãy dùng còn tao cắt và thôi bộ phê à hà mình là ó bị vua riêng cay bom mình nuôi dưỡng việc thở ca xa để chiết bộ bò bài to nó ngay đầm bay ở cao ska đầm bay ở quay quay propeter pro cả đấy cứ thở ca xa để chiết bò bài to nằng anh chắc là xa để chiết bò bài to spirulina maca năng lấy mùi vậy ba được chấm ba chấm phật spirulina maca này mà đong mà phay crop á mà ngày pi bảy đong nó cholesterol này
ấy là hốt đỏ pe nắng sẩm biệt chiêm nắng cứ thao về ăn miên lang ấy tàu chìm miên chìm ngư ăn miên tê và phật chôn một hay chăn mấy chẳng mà này nó bong bong bùn ngồi bàn prà prà nó ấy bật được Paul Easter C vitamin C ấy tao cua prà đó bộ anh ấy chui ở tao say chiêm tôn và tôi này tì bảo về nó chui rum lê cholesterol phong cái đấy IG6 nó có là o đây sẽ mẹ chung rung bằng cao hơn bộ phần riêng cài nâng ở bộ mòm là nguyên tức chlorophyll chú ý tự chạy khăn ông liên xâm át chiêm liên chết bull xong cua tùm răng nôm đảm bây giờ tùm răng nôm với thứ cao bàn là o cái nhé bà viết đọc sẽ lại cục này chẳng bàn thầu rùi ai bắn đọc sẽ có những ạ chào là sốt đấy ạ sốt nó những bà tử miên to khâu ấy nế chú môi nâng bộ phụ omega 3 EPA, DHA nếu bị chui từ đó bị đồn, ao đầm na cho na bị đồn nó gọi là o về smile, còn ao về yut p, còn ao về clang p, cái đấy. Bố à chỉ ngư lơ chiếm với pẹp pon từ đó bị đồn là anh chị sầm khẩn. Nè, chẳng hay bàn thàn ní cứ chưa phải lật đập hót để dưỡng cua prá bầm hót sầm rập nè để lơ chiếm là anh. Nè chưa bị xếp phải lật đập hót mê nó cứ cholesterol plá là anh. Nè, bàn là dưỡng prá sầm, bàm ăn một tiệt chẳng tới ở về chập chi ở về sầu khôn. Ôi ta prao chuốc ba, ôi ta prao chuốc sọc của phiếp dương lõ ná. Ba, nâng xong bị chạy chun chăng. Ây, quả nà thật thám mà nào chào thì. Né. Ồ, chỗ đó mà chúng nói tiết ở lời nó dừng miên mà xin. Mà xin ní cứ chia bộ phết mà xin. Prao prao bà chạy cao bà chia tê ra hợt. Né, mà xin prao prao bà chạy cao bà chia tê ra hợt. Nâng tìm mũi vành tấu với chuối xong át xong biết chiêm nâng đài. Cái né. Xong át à xa xay chiêm để xe nâng ạ. À nó bị chui à, màu với ấy bạn bị chui, đời sau bị miên cẩm đau, cái đấy, bị miên cẩm đau, chẳng việc bệnh tới với sầm át, bỏ pon chiêm để tôi, sợ say chiêm tôi, nữa rồi hốt đó cái bệnh tức nó phong đại, nó để bị chui tí pí với đắc cao sơ ca bao nhiêu người sụp sa để chết bầm pon ban là ó, chỉ mới mà sinh prapra bị chạy kẹp chia tê là hơn năng ấy, cái đấy, à lấy dương miên chẳng hay cua prau na, ba cua prau na, sầm ép nẹt đại quan. Miền chủng ngư là chiêm cái đây mình miền có cua prà ở đây đúng không ba ở lại nó cầm hôn đi bị xí dừng miền năng tiết nó miền mà xin năng tiết nè chẳng bong bong ôn ôn cua tại chiêm ba có đôi chiêm đọt sài bỏ pon chiêm năng oi lo tư đòi prà bật lật tập phong năm pe phong bật lật tập phong mà xin bành tờ lơ riêng cài phong đâm bay sầm át bỏ pon chiêm đạ cao sĩ ca đặt sợi dây xuống ở Việt Nam là lần vĩnh mà đi cái prà trâu cục này mà sinh năng nè chẳng năng chấm nói tị bay hay chấm nói tị bún tụ bay giằng ná coi dưng trâu tệ ăn nó vót nó cô ca sọc hiệp đây men thai dưng miền nam bệt hơi dưng miền bờ lật đập phò miền mà sinh hơi dưng ăn nó vót đấy phù riêng cái bò dưng dưng thử tại vô dưng thử tại ăn nó vót nó cô ca sọc hiệp nó phong bờ mình chẳng thế dưng prăng từ lệ nam hơi prăng bồng phai từ đại năng nè tiêu hoa thành che nghề sưu sắp dân prăng prăng phía ba tái dân prăng bỏ bớt nâu cô cá nà mũi sẽ cầm phiếp nà mũi bằng phai sọc của phiếp dân mình cái đấy anh cao chia phiếp đôi thả che tập bài tất bị sạch môi chẳng ạ bị tập bèn môi chẳng ạ hãy à run nam run chong ấy ọt bạn bắn tất hô chô vinh tại đấy bài cao riêng tất năng tử nó bài mà chỉ biết mình phong bộ bài mục thề cái nào ấy nè mới nè rồn bình đằng đó dưng bắt rồn đằng phong à đằng bài bài tôi riêng khăn ông này nó có chọn phải vừa thả chùm ngư chăng đây tôi để dưng ăn nó vót nó cô ca sọc của phiệp đằng phong bàn dưng chia bài chập chia nè à đằng bật ba này bây dưng mình ăn nó vót nó cô ca sọc của phiệp chia tiêm tiê tham bắc cái tham bắc cái bật lên tập phong bắc cái mà sân bắc cái mấy cô bình chia đó bây dưng mình phong ăn nó vót cô ca sọc của phiệp cái đấy nè anh đang chăng chăng ban tha chấm nét đăng về chuyện cái ta sầm khẩn hay bậc ca năng miên chấm nét đăng dừng bài trăm bài chư toàn phong phổ dừng đăng bạt ấy đăng lồng mồm đốt sai rồi bạt đang chẳng gì chăng đó bà chăng cô ca anh ở ward sẽ mép bánh ha lơ chiếm mới tìm mũi bật thoi tụng nguồn bà cầm oi lơ tụng nguồn chăng ca bật thoi tụng nguồn dừng đăng ấy công tự tuôn tiền à ha khăn tràn pe nè công tự tuôn tiền tràn pe nè công chế ta thu tiền tạm clean nè nâng cư dân đăng ấy đó dân bật thôi tớ hay mùi tiết hạt pran ở bàn tiền tốt nâng chùm nuôi bật thêm nghe đấy chùm nuôi
Tì bay nó từ tuôn tiên là ha sọc của phía là o à ha nghĩa từ rốt lại bay to mày bàn chân à ha áp à ha wick chop à ha sạch à ha clang à là bỏ chăng anh năng dương cua tại cắt bật thoi sân tơ của năng việt chăng anh của bật men nè có phần tay việc bắt bó tạo đó bộ phần chiêm bỏ dương nè cắt bật thoi à ha prai nè bật thoi cường sụp văng chúc chúc bà rây cái nế nè ha prai ấy năng cư nè lát ấy lơ chiếm ấy chôn chất tập prai nè nè ấy thân mày ná thì chui cả bởi dương mình prom chui khuôn này phải nè dương lơ chiếm bà nè tuôn tiền prai à prai năng ấy vô công cho mùi năng xung biết chiếm năng ấy nè nè chẳng dương thấu cắt bà thòi cường sụp văng năng có chẳng đấy vô công cho mùi năng xung biết chiếm năng ấy à chụp bà rây năng có chẳng đấy vậy đấy chẳng dương cua tập à nó mong có bán đấy và thả há về ạ về bán về miền triệt bài khác à năng tịch tuổi tờ họ đấy ở cục còn cái đấy dừng lời chiếm để đi dạy chùa một ngày đấy bàn bị bảy máu đã đạch phứ ấy thử mình chia bà chia cả đấy họ bằng thôi stress lời chiếm mấy bạn đau chết ở stress là hốt nó plow thò plow am bàn vô đăng bật bật cọt nghĩa khăn nghĩa kêu crowd nghĩa stress ắt chụp ắt cho bắt thực chất mình vô lại đầm nai chỉ vứt đây tôi thương mấy chia cắt nên bây giờ mình vô lại phòng dương bật đau oi ở rầm bao dương nâng cứ thầm mua mau đau cả hai group tập pe về lìa ai tôi thương mấy chia chừng ngứ với cả lăng đời sao mình vô lại nâng chẳng sợ rộp rùm nâng quê tẹt tôn rương chùm này đằng tiền plow lốt nâng plow thò nâng ai nhé dương thử vô lại bỏ nó bắt bỏ sọc phía bao dương nếu mình nuốt stress ra yếu lơ chìm bắt đầu hay à lừa chiêm nó còn nằm ở stress ha, phần tới dừng vô, đòi dừng vô tới dừng chơi cột cung đập thò đập asal samati panya, anh nó có sự biệt chiêm với thôi đấy, nghe đấy, anh trong bị vô chun bong bong phần bàn chìm chẳng chẳng, cô ca để tàu anh ở ward nó cứ mùi bị bay buồn pram và mùi năng ai nhé, hay dừng chia bao tới prapratnam nó có pra, bullet the pol nó có pra, mà sinh nó có bánh ăn vặt nó cô ca sọc phía có ăn vặt bà sân dương ban ăn vặt nấu chấm nó chẳng buồn đấy na ố dương sọc phía lo na sầm biệt chiếm mình nghe đấy bà mình nghe đấy mình đâu để che ăn vặt nấu chấm nó cứ thọ nghe cứ thọ đấy nè ai rồi sọc phía lo này càng chiếm năng hay mình tập năng đấy chui ca phía chỉ ngư xem xem tiệt nè bà chẳng là lâu chấm bát có sôm bẩn vô bẩn năng sầm rạp bong bong ôn ôn để miền bảy hà lời chiếm đọc sai mình tránh nâng sông chơi tầm nẹ tầm nông ná tam bà phòn tù rà sắp nâng nông nâng ở hơi ôi ta ạn vọt nâng cô ca tèng buôn chùm nọc nâng bàn cực rõn cứ thay dừng chia bì chùm ngư nâng hơi dừng ai cực rộng việc bàn mình ôi dừng thơ túc mình ôi dừng đạch ta say chiêm kèng bê đông ấy lạc ná chân sông tầm nẹ tầm nông máu chung ngol tà na chong đăng tà na bà thay em bì cực rộng bò lấy cứ thay lệch tù rà sắp nông nâng hay page hay YouTube nâng cứ miên tầng ổ ná và chân xong ọc quân xong chùm rịp lý hay xong chùi xe to nế đâm bay chạy chạy chìa thòm mà tiên chìa tiên chìa ọ tiên tiền buông và chùi đo chùm nét đăng ôi nẹ đặt tì đứng cư chìa sạc cam ập hiếp ổng bơ lọ nà ôi cọt bàn vô lọ nà và dàng hói cọt bàn miên chùm nét đăng bà chân xong ọc quân xong chùm rịp lý chùi nền đồ bà thiên đồ bọt kào tiết bà.